Kugira ngu bafunze measurements ezo bazikyendeeze. Bakatweta nk'itwe abaayetsire hariya then ngu batushoboororere egyo enkora efiire. Aha ahabw'okuba aha n'owaitu n'obu naakuba ntagarukire mu kanso nimmarwa nimba nimba nti kasita omuhanda gwakoma owaitu ninza kushuubura. Eki otarikubaasa nookireka noorya akati okukuza omurundi okutukorera kingi kibi hati orakora akakye kaboniire. Bakaba bangire kuhenda gates zaabo ow'omwami Kagumiire, owa muhara wa Bamurumba, owa Porofesa naife ari nkiiza nagamba nabo kitaka twabishenya gye bakwenda omuhanda muhango. Eky'okutangaaza baherize kushenya ebintu byabo omuhanda gwafunda. Hariho owa chairman Shohore nawe akaba ayangire kwonka namukonvinsinga yaikiriza. Bainspectinga kansara waabo wa city kwonka kandi kubanza kukora oruguuto barufunze abantu ebintu byabo babigyeeze. N'eky'obusaasi kandi nikiija kutureetera obuzibu obwire obw'omu maisho. Ninsiima abantu b'omu Kasingenge abaabaasa kureeba ngu oruguuto rufunzire okukira itwe abeebembezi abaaronkingire. Oruguuto rufunzire kuruga ahagati ni mita itaano hoona hamwe naatunga information ngu ni mita mwenda. Nikimanyisa ngu na parking neeba etariho n'owa bodaboda naaba ataine ah'okukora ki? Ahakuba naaraba. Abantu bayeteerera kare omuranga ebintu bitakagiire hare. Bo nibagira bakore kakye ku bataba nibaija nibakora bukye bukye kwonka bakore oruguuto ruhikire ahabw'oburungi bw'amagara gaabo. Hariho yunivasite neetwara abaana baingi, neereeta abaana baingi. Abarikurugayo kuza kushoma kuza kuraara omu Kasingyengye n'abaana baingi munonga. Mbwenu nibaza kubatomera. Baaba nibashaba ngu basitopinge okuhitsya baatereeza enshobi egi eyaabaireho. Naateereraho meeya wa site naamushoboorora ekiri aha. Eki yanshoboorora abantu tibaamatira nakyo baagira ngu meeya Kakyebezi aije aze aha. Nyowe naayongyera kubamanyisa nti meeya Kakyebezi, meeya Kakyebezi niwe minisita wa works, niwe minisita w'okukwatwa eby'enguuto. Naagaruka naabashoboorora ngu chairperson w'eby'enguuto owa works nibamweta Eunice Asiimwe Mugabe. Nibo bahikire kwija bakashoboorora abantu ekiri aha. Ekirungi niwe meeya kandi niwe minisita wa works. Kwonka ku kiraarenga aho baaba bataizire kushoboorora abantu, omwanya gw'okugira ngu itwe tuze kuteerwa enkoni, ninza kwimuka ahagati y'abantu mbashoboorore ba members abari aha kakiiko ka works ebikukorwa byona nibo bakubimanya kutukiza. Kwonka eriizooba tinyija kubagamba boona amaziina. Ninsaba abataka basaasire region yaitu ya South omu ku approvinga enguuto ezi bo tibaine input yaabo. Nitubeeta aha mukoro bariyo nibaija bwija. Mbwenu ba kansara ba divijoni tibaine buzibu bwona. Ekizibu kiri owaitu. Nyowe Byansi Mama ndi akubagambira ndi aha kakiiko ka social service kandi na n'omu kanso ebi byona nimbireeba n'obu waagaita ebya Kyamugarani, n'obu waagaitamu obwa obukurinkinga Victor Bwana n'obu waakuteera enduuru kuza kubona omuntu orikukusapotinga n'embabazi. Mbwenu mwegyendesereze n'abeebembezi b'emikutayo nabo nibabarya n'engwe. Waaza kugira eki waimutsya okushoboorora, sipiika naabaasa n'okushohoza. Mbwenu next time mwaza kuteera akaruuru mwetegyereze mwateerera baahi abaraayambe aha bizibu byanyu kandi kwiha omu ruguuto oru rutandika. Eki barikwetongoita kihikire ahabw'okuba oruguudo tukaruronkinga, twaruronkingira baagira ngu sente ziriho z'okuza kuruhitsya aha Bishop Stuart. Kandi bakagira ngu nibaza kukora oruguudo nk'oru Abachina baakozire kwonka tirwo bakozire. Measurements zaabo tizikwingana na ziriya. Abantu nibaza kutunga accident hanuya abantu bafe, abaana b'amashomero bafe, then baze kwirukangirira ba kansara. Kandi hati bariyo nibagira ngu sente ni nkye ngu zikaba nkye ngu zibaase kukora baafunza measurements. Ahabw'enki batakubanza bakakora oruguudo bakakoraho rukye measurements zikaguma ziri ziriya? Then bwanyima sente zikyeyongyera bakagumizamu bakakora orundi. Kwonka bakozire oruguudo rurungi rurikubaasa kuyamba aha bataka abantu obutafa n'abantu kutambura kurungi. Ebyangye nibyo ebyo abataka ebi bakwetongoita bihikire. Mwebare munonga. Amaziina nibanyeta Mugisha Fadson Magezi kandi ninye division councillor w'omwanya ogu. Ogwo omwanya omuhanda bakatandika purojekiti tukagironkinga tukaba turi kuronkinga twateera engaro twatunga purojekiti kwonka kandi kutuhikire aha implementation ekintu kyakyendeera. Kandi itwe omu ronki tukabashaba ngu batuheereze standard nk'ey'enyima ehweire kwonka mbwenu akantu kakyendeire kandi nkatandika ningamba na staff surveyor waitu wa kanso ari aha muhanda buri izooba naaba ariho n'okumugambira nti size y'omuhanda Ekyendeire, kwonka mbwenu tihaine ekikozirwe kyona. Kwonka hati omu kuza kureeba twaza kushanga twashanga baatandika kutimba kuteeka culverts na n'okuteeka walkways twara ekintu kyendeire. Abantu bandi omu maraka, abantu nibasiiba owangye, abantu nibansiibaho ningarukamu ebibuuzo ebi ntakumanya. Mbwenu hati kyarenga, kyarenga naanye niho naaboneraho nareeba Byansi mugyenzi wangye. Muteereire esimu nyomwazo naamugira ngu aije, aije aho omu bantu beye abagambire ebi yaagamba, yaagambaho na mukama we Kakyebezi, eki baagamba nabyo twabihurira kwonka abantu tibyabashemeza. Abantu nibenda omuhanda muhango omu Kasingenge nikenda paakingi, ekicweka eki kiine omuhanda reserve road abantu baine ebyapa, ebyapa nibishoboorora sayizi, sayizi y'emihanda ei puroti zaabo ziri. Itwe nitwenda sayizi ezi z'omuhanda zibe zi maintained, tufune paakingi abantu babaase kushuuburira okutamburira omu muhanda bakozire ki? Bakweyagara. Omuhanda n'obu gwakuba mukye ekaba haafu kiromita ninga ekaba kwota kiromita kwonka at least omuhanda gube muhango, tutunge ebitaara bihango abantu barabe omu tawuni bakweyagara. Akasinge aka n'omutima gwa Bishop Stuart University. Bishop Stuart University ekozire ekintu ky'amaani omuri Mbarara nangwa na Kakoba yaitu egi ahabw'okuba itaitwe university etakagiireho tutwire aha, ebi ebizimbe bikaba bitarimu ebi murikureeba omu, ahu abantu bakaba batariho. Kwonka ku twagibwine abantu baija, abantu baakurakuranya ekicweka, ekicweka kyakurakuranya kandi na kanso neetunga omushoro, omushoro gukeeyongyera ahabwa yunivasite. Mbwenu hati nabwe tokuza kugiheereza akantu kari substandard kandi ekintu eki turiyo nitukora nikiza kumara emyaka na 50. Mbwenu shi abantu nibaza kumara emyaka 50 nibatamburira omu bufunda bw'omuhanda? Yunivasite eine emotoka zirikuhika nka 30 ninga 50 yonka yo. Abashomesa baine emotoka, abeegi baine emotoka, nibaza kuba nibaraba nkahi? Bodaboda tihaine ei zirikuraba, bodaboda tihaine ei turikupakinga. Graduations, nitufuna obuzibu bwa graduation aha. Aha graduation buri Kwikumi, first and second week ya y'Okwikumi, nituba twine graduation za yunivasite aha. Ekirikuba aha nitukimanya, abantu nibabonabona, nibatomera abantu, emotoka nizitomerana, mbwenu eki ekintu ab'amahurire amahurire agu abaraareebe akatambi aka, mutambuze ekintu ekyo tureebe ngu at least n'abu kikwataho baakireeba, baareeba obusaasi bw'abantu, ti bwangye nka kansara, aa nyowe nambwenu. Line y'oruguuto orwa Buremba Road yoona ekaba eine okumaraho 14.7 billion kwonka sente tizaamara. Twareeba ngu sente tizikuza kumaririza oruguuto oru so nikwo kusharaho kugira ngu oruguuto oru turukore omu bicweka. Hati design ey'oruguuto oru oru turiyo nituza kukora kuruga omu Kasenyengye kuhika aha BSU. Initially design yarwo ekaba nekumaraho 7.3 billion. Sente twareeba zitakuza kumara so hati cash ei twine erikuza kumaririza oru oruguuto eryo ni 5.7 billion. So nyowe ninshaba abatuura ba Kakoba ngu. Zoona ninshaba abatuura ba Kakoba ngu baikiikane ahabw'okuba omurimo nibwo gutandika. Kwonka eki nkubahamiza ngu buri kintu kyona ekyabaire kiine okuba omu ruguuto orwo tikirugiremu wabura tunyigiremu kakye kakye kugira ngu buri kintu kyona kikore. Hati noobaasa kushanga ngu ogwo omwanya ogu bariyo nibagira ngu Ni muhango bagutsigireyo. Nobaasa kushanga n'ogwa walkway. Walkways nimanyisa ahu abantu ahu bakutamburira omu rubaju. So nyowe naaba ninshaba abantu babe abagumisiriza bareebe ahabw'okuba nobaasa kushanga egyo eshaaha omurimo nk'oku bakuteekateeka ngu nikwo ku guri kandi tikwo ku guraabe gwaba guhweire. Bakunzire kandi bakaija kuronkinga baatugira ngu esente eziriho nibaza kukora oruguuto rurikwingana n'oru oru bakozire hati ku batsigire baatandika kukora batandika okukafuuha. Bakafunza. Hati itwe nk'abantu abari omu Sentoma akaguudo bakafunza nituza kuraba hi? Ab'ebigyere turiho, ab'obugaari turiho nibenda tukore ki? Batukorere ekintu ekiri kyo. Purezidenti ariyo naatukorera ebintu ebihikire kwonka ab'ahansi nibatufitina. Bareke kutufitina. Abantu abantu aba kansara aba nanka abu turikutaga ngu batukiikirire nibatukiikirira ebigwire. Batukiikirire ebintu ebihikire esente ziriho purezidenti naatuha esente. Omu obuzibu batukorire oruguuto rukye munonga munonga kuza kutureetera ebizibu bakiza baronkingaho oruguuto batugira ngu bakutukorera nirwo rumwe nk'oku abachina bakozire. Mbwenu hati baterera meeya yagira ngu esente zikaba ziri nkye ngu bagira ngu bafunze akaguuto kabe kakye kwonka kahike Bishop Stuart. Itwe twaba nitugira abakye batakukora oruguuto rukye esente obu zikukoma kwonka bakakora standard. Hoona meeya ashemereire kuba naagamba naagira ngu bakore akaguuto kakye kwonka kabi kwonka kahike oku kashemereire kuba nikaza. Eki ekintu akaguuto kaafunda accident niziza kuba nyingi, aba boda nibaza kufa, ab'ebigyere bafe, ab'obugaari bafe ahabw'akaguuto kufunda. Egyo ensonga itwe mbwenu nk'abatuuze nyowe ndi omutaka omu tikugiikiriza egyo ensonga n'obu oruguuto barurureere tugume n'eitaka ryaitu. Abakulembeze bajja naye kyebatugamba sisi kyebakoze ku ground oluguudo luli supposed kuba lunene ate kati oluguudo balufunzizza. Ekyokubiri nze kyenemulugunyako bwe baba bateekamu kaluvati bandibadde bayiwamu concrete zenyini enkokoto zenyini naye kati baddidde bino ebinankani ebitaka babitaddeyo bagenda kuteeka ku kaluvati bwe banateeka ku kaluvati zijja kuva mu kifo ebintu biseeseetuke. N'olwekyo ffe situli beetegefu bonna kugamba nti oluguudo luno lukoleddwa bulungi, oluguudo balukoze substandard. Tukaza hariya twaronkinga batugambira ngu hariho 5,200,000,000 kukora oruguuto kuruya hariya kurusya nkahi aha Bishop Stuart. Twabagira ngu mwaza kukora mubanze mureebe Abachina oku bakozire, batuhamisiriza ngu nibaza kukora ki Abachina nk'oku bakozire ngu nibaza kukora oruguuto rurungi. Mbwenu to our surprise twareeba oruguuto rwatandika kukyendeera. Batugira ngu manya harimu hariho ahi barikuza kuteekayo parking so hati waaza kureeba nka hariya noija kureeba oku badivatinga nanka ezi drainage bakateeka kuriya so mbwenu ebintu ebi barikukora itwe tituri satisfied nabo ahabw'okuba nooreeba n'ebi bakozire ebya maramu naki. Tituri satisfied noza kureeba omu drainage bariya babaire nibareeta concrete aggregate bagiteekamu kwonka abo bareeta aggregate babiteekamu tiharimu siminti naki bariyo nibaza kuteekamu mbwenu omu bwire bukye ebi ebintu ebi barikukora nooreeba ngu.